An besai biang jan kemai thangka tumsa sarigo saimalia biang jan thangka ang. Saimalia biang jan kemai thangka. Je tung ra do, chào je. An besai jo boroto. Je jaga to je jaga suga kia sao di. O kemai thangnai bo mar khai biri thokjago bo sabo thokjago bon kisa phunga si chiro khel khaji bo dukan marong bon kisa mangkha ma thok bo biri paya nang tong biri paki kai 5 packet 2 packet bo paimang tongo sabo nang khai bo thani rok nungo bo jespo salo 6 7 packet nungo biri aske thokjago na biri aske thokjago bo tam biri nungbo bo nungo virus biri sabo nungo na sabo nungo sa khai bo cha nung yawi biri nung yawi tong simai ta na suwa bo kisim sen nungo ko bo nungna bagai bo jeska pano biri tongma dugano cha nungma dugano jeska ma thanai ta na ma thanai jeska pon si bo biri paya tongma ya mas manam khonai bo Mia sini mama kemau thangmani ta poni malia atom sara bora na thangmani nogo kipilia bo jaga thangka bo jaga tongoi kya ta pon jokunu ni noi sara kunu saimia bini jago phun bo grei bini kunu sung to thomalia sung bolong bulung biabang rutuk ba kya kunu jaga manja atom sa kemai thangka Mia sini parani borok khoroksa kemai thangmani ta konjono maya khu bono rutuk nyabi suka bolong bulung mumasya rutuk mani mono borong bumung kai Raja Debroma. Bono tab kono rutukoi tongkho Kishon Kumar Parani bo Rotonpur. To thiketa thangka tab kun bono maya khu. O borong no khangkang kai. Laibi mati to number call khai sing tabung number phone number nai an phone number hangkang kai 7629 8034443. Hingga website no mai tini wahai hai video update kadal di faja. Hingga website no pila no video no thamel tai title logo kami ke sai makna ba kam ke boji makna tini video bawa hai no. Hingga website tini wahai hai black no wana masing jawa kiri masing ja. Hanya dadak sidak mabling ka sai social media ko. Bokol bai dak eba khu bai dak. Hingga website no pila no video ni mabling no ba kam ke no sai mani tongna. Tini video bawa hai no. Hingga website tini video bawa bai je. Hanya black no koi am sai di sini Rotonpur am sai yo. Hanya hai black no sini tahu Raja Debroma. Hanya hai fongai siri rabarana ini thangmani yagulo. Hanya hai nogo kipili ane baginai. Hanya hai tahu susah te bini nok ni bini hik eba bini te besabat te family ni. Prono black no wana lejak eba black no kham salajak tam ne malo wai ke. Hanya hai fongai siri rabarana ini thangmani yagulo. Wai ke hanya hai borong nogo kipili ane bagai. Black no wana lejak tahu susah te pong ni nok ni borong lo. Te amni yagulo sakat sini hanya hai sini tahu Raja Debroma ni bini bihik. Logo rono like na rock jodi shot sini tahu Raja Debroma nogo to kan rock kicha o video ni screen rock ni kok tung na ba mobile number reject to rock kicha mai da klai nai sauna ni ta pok ni nai sini logo rono kok kesar ka paling ke ba sung sing bisi kok se hoi hanya sung sini tahu Raja Debroma ni bing ni khong ni bisi ba ma plan bisi te sing kicha kami ko buji na lena bota ni kok kesar ka sini logo rono paling ki sing bisi kok se hoi hanya sung sino ma plan no sing kicha kam ge nai lena pula bo Asir rabar anan thango agi bo ma ken thango thangkai bo 10 11 mang phai nogo phiro rabar anan thangkai gamia ba ken phayan hanai tonglai tongmani erpore jong tam phali ani naituka joton basai naituka hor pojoto naituka joto gana goni bo koche samay rutuk khanar khe sung prai nachungnan chengo sarno jan theke chengo nachungnani phungni sarna jon simi nachungmang mai angai ulo khora para palba sawoi yang sini paran joto basa o ayang nan soneng joto basa lai seng rabat bagan joto guru goi pura ayang bolong je takajola kasa kasi bolong pura chekap khlai nai tu bai suka seng pura rutuk bai suka topono nuglia ar jodi bono je nugui tongnai je kamio pon thangai je bono je nugnai bono kisa romui tondi sungor tak mobile number jak o jaga call khai sadi haike seng bono na phanyani bagai nogo ngang kita wala jek da boro Wala cek ya. Lawan anak thangmani phaya. bo thangpur kun nungi rok de thang Lengjak ya. nong rabar koise tong Si do 300 rok kano. rana thangpuro rabar rana thang phungo chekhara datlang Se khara ba tu biya la bagan mang ka bo hamdi na ba kai. Se khara tu biya. botam chumjak mia Kam se loi sek se kupur hai re sek sikon siko. tolale Tola khailongi. boys bisung khana bini 50 bosor rong khana. Lo lagi na. thangai phaime khasik tongmang hona rabar sarai tongmang Ba ta ma yang sai ko bo mong bo bang ra pi la yang a bon du kun lang man mar ko. bo thabai thang sasung da thang bil lokep da tong Kere. bo sasung rawa E sai nong rabar koise tong 300 da ka 300 rong kan. nong rabar bagan biang busuk sal Salu si la ba ga ri ayang si.
biango biang saja nong rabar Sinlabar ayang poko sunam thakur phaising. noro saptar ko wala jakte tong nok rogo mia rogo bokamanan sesika Wala jagya. wala jaga para rogole o maso o bosoro wala jakte tong Kere ke bai fa wala ya para bobo. bin dusman do onyo jagan rogni te tong onyo area rogni Kere. botam tam khlai Boy ko kusman khayam dong samung tam ko labara wo. Wi bera ro khawo agin tong to bo. no le tam ni wan chok tabuk tam ni wan bo kuno dukho bokore wala jabo kore onja ko kuno dukho kore kanke boda thangkana nai ta bom hai bo biang thangkana abo to tabuk saimia je rabat bagano thangman pore bo bono phayan hin tongmase bo phalia ar buibe ja swag nangui tongui kha buinyango swag to nungo biang rogo thangge agi rogo wase pa no mai dangkha hingi aba ke nongkhaya ko baisa pan omon jiban pas chuak na bagai da bungo ekdin rok nogo phayang na agi oma hingya khota baisa pan no le tam wan chok boye bothajago na bo buni kuno dusman bini dusman nok jagya nogo kelangkari ngai nokori thango ni na bo nogo wala jak krei enko one jaga bo bini wala jak krei bui phai botha phaina bo gangke norok tam hai ma tong na bo no bui phaibo thapaigla ar bo thia ko bok thang tongo boguro gui tongkana hai ma tongo je nungai ro kisa na bin bokrok thik de tong ting tong asuk kum kharabya ting tong bin bokrok bebangsi kaham gangke botan baga hai ke go nogo phai tong na Kisa agi bo koborung ja. Abu da kisa bokhro ro kai phe ke abu saime ya. bo sonong mane abo ke busuk baloka agi Kono lang sanareng ya. busuk baloka ba agi bokrok nostong mane 97 rogo apro hamani tabuk te ingya khona ingya ko 97 pore to 2004 ro mphio kata 2004 rong mane tabuk ingya tabuk jarang ya tong manta ke tabuk khonarok sok 2004 ni pore tabuk gothna abo prepare man haita engke bo mane horaka to suang nangjak no hora suang nangjak khaipan suang nangpan kefi gyata raba charana thangba kasrang ta bono choishe rabar bagana da thang sabu nogruk nogruk mane ke paran doganan bosa nangai akui thangpo bo pray dogano 6:30 rogo dogano sa nangai akui thang sam dogan chana or kakan dogano ang o kamanai ni besalang ani bo mo bino de borma je nok nai je jakpan tondi bo kotori thana bana taya ka dibin yago mobile okrei ar bo kamai tongi je jakpan tongi ke bonok ni mobile number o mali ang tongka bo call khaime nung tongka an babu 8837 40 2247 ni nok ke boro Ipan no boro gana on no kashan su. ke borok miya jaga wo borok de chau kun gothna kre norok le khada khana miya kuno kurung karang walai ma salai ma nanglai ma ro Wala ya, jobu nang la ya. bin to mungli bum hai Agi kisa hamya ke kobor tong ke abo das o thina na ke saime ta abo. boro rokle bahai para elakaro tolima kok samarok bewaharok Kahanu abo ke to wala ya ke pana. dum boro kahamsi na Abo kisa agi norok bum hai idea tong bahai tangai kema khana abo ta mi sana je labarana thangma jupas phale. non wan somata nole para kaisa no gana tongai rokba Abo saime ta sumbo. Abo do thina na ke sum saime ta. Kisa kobor tong bagi. ang bini nok ngang ke bo ozgani no bo phunga chiri rok nongkhor mani yango yang ti ke thangai bo bojara soi kya singa bana lene soi jar abar bagana soi kya ozga sa nang onai sa bo kisi sa o dugan থেকে step to step nai thangai jin ge je o kmanai bin nok ngang ke wa jaga bo yang phaiken om bong parani dugan kaisa kotor ma tong jaga ozgen cha nangai thang honi sa ge yang borok tongbai nuk nai rok tongo bong ngang ke ni naro koiter ko phaikena 6টা rok na ta. apro nung boro Noko. nung bahai ke nok nga bosa nung thangmani Ako an login borok sata ora asu ku cha nangni biri thain telang thang poyang labar bagan bakha. bong rabar ke biango Sunam thagur bakha. abo yang ti thang Ei ko yang ti thong. bin logi thang por ke phan date tong Kere. bosa chungno je ok manai na nung busuk jara nugru khayang phaimani to aro nokla phari chongo ke bono yate age to rabar rana thangla ekene yate nuru khata sara 5টা digi sara 5টা digi wara se chanang ma se 6টা moton da tam kan chakamu gar si bakar sara 5টা na cha sido ta abo tang saime ta ka অনুমানিক sagata acha ang to doti bas nei bilang ke bono tang dili ma malai chongla bin loi kep da tong kere ke bota rabar mang sara rama ba rabar anan thangani jango tam chumjar sai de mar kamslei chumjang bo ma kalar abo langa se kalar khel khai jage
ঠিক আছে ka bongkang ko ar ke bo chanangman jaga dugan umsuk jora sopai kya nang bongke sar sidi ani sunil debrma omong kangke bongni rabar bagan o jaga no borabar rana hni family atomsa kamai thangka onnor rabar or koshar tongna ko 300 upang ngam da sun rabar upang or rabar ko jin daje kha tabuk to gap mane bisi raya tabuk prai 5 dino wasar wa hota miya ranan family china paiman tai rabar hangkangke naidi pura check khani len phaila raja ge si rabar bo bagan phaifano rabar raja kasepon kri omo raja gya pura kusupon kri bodi badai kri yang pura all naidi or bo raja gya mala thuklub jang mangsi sap kono raja mare kri yang phurung banyor pula yang phurung om pura kai sapa raja gya beng mala thuklub jang mamang bagan situ sopai ta bona acha nani kai sapa raja gya thuklub jang mangsi yang kasihpan raja khabo biang ti sikang borok cheng rabar anan ka biang ti sikang cheng boyang ti seng ta yang ti sikang cheng ona e por ka boyang ti moi ra ha ta ko buri ka ti de bo pul yang tin hapai na i ko yang ti khilama o yang ti khilama yang ti sikang cheng o kai or si sikang rana kalai blena yang rogo sungkur nen to aing ti rok habai aing ti yang ti rok wasapana on jaga ti rok habere rapai mane bo rama angke ang on jati phaya do moti phera phayo yang ti mamang na angka bu ko to bunya risi a bunya ra bagan saboke ai ka bunya ta acha ga yang ka tom binisi guri ne legina puila kasapana kono jaga par rajak te tong bin bagano mong kangki rajak koro bete bogenang mo ke sabni mo bini kalai da mo sabni om khani supia ba yari ka sabla obus jorte omari ob khani o ob khaing bongni ang ti ke pia sun ga dinon ni o komonai rabarana phaipro nungra raje tong hanga phur rai tung nung dara nung nung bono phaya pia mia phaya na nung kochar goro rai tong na ang phaikena soitar ko phemini kochar thanga na horoni soita phai satadi khang gudul kha ni nokhe boro hano ko eng tek seganon nung soita phaimen satta thango oro bo phus phaya da na phaya nin bo mukhe an bung daniel debrma nor bor boitam klai aban pia koto han ba asol boge de nong jaga nang laja o jaga ke borok bahake agi norok ni bagina laimada na po paina ma damo bagina laimini acha nung le o bolongo rai tongnai ba yang gana gine kuno hagor kotor khurjak obo herku tong yang gana gini aptrole kari hangar hakor khurma rok phone je kuno abo hero hangar hagor war sim kase tongo abo bahai muthubjak da muthubjaiga kholokjak no khona yang gana gini taita bor tong hakorok taile nugya norok keru biang biang rutu lekha yang pura all somo yang ni simi yang pura sinde khoi na chukha ar yang ni simi sanga yang prabu yang je tagarjala rut abo na chukha khoi bolang jar থেকে পাইছা yang kuno hujangnai jaga phobjangnai jaga mai ha khurjak je kuno ketal roga bahar no nugia asoro to tong nugia abor ben khel khajing na enke kuno blai tanai rungjak rok abahai rok nong nojoro kare ঠিক আছে hega khajan takde busang ok manai bini bagan bai bini nok 1 kilometer angano kha bin bagan habya kare yang sibor nuk phasio a bini bagan bai o jaga ka half kilometer angano bini nok bai o jaga je bono nugruk mani ke prai 1.5 kilometer kanai ko o jaga hangka ka o jara sap nugruk ang nugo yang tai thangmani ang labrai family yang tai nin dabar ke bobo an labari kobo o absina bo jaga rai tong harungo de sarebo harungo rai tong mani ke yang phaipur ke bobo yang ti phayung ka pur ke ola yang ti phayuna bo yang ti phungla yang dung dung si phayuna yang o biang paye yengo yang ke tagajola thangu yang ti tagajola soyong ka bo biang thang semia kochorok tam khana ngoro nukphuro na sar satara kong khana time nung raban jana khafro ang rawo si phakya nung kok singrli da kok sargli da kok saka pros biang thani ma mohani
nung boy bor malai kok saka koro bo jagawa oro ke ya jaga mala kengkena bo labar bagan samni sunga no o labar bagan samni sunga yang labar ai family o jaga mala yungke kang ma beng thani cha mani bo kun salia labar bagan samni sim singka bo kang baboni sorka mani kaimeni ni sakata engke bo afro ko yang thaka ning de sekang kok sa bo de sekang kok sa ang pula kok saka ma beng thanai mani ga afro ko bo labar bagan amon sairu mo sam bagan sa ni sunga no engke afro ko baboni abo sorka mani kaimeni taklani semona mamani saka ga afro kang beng thanai se mamani singmani bo salia la kha bin bo lai thaka yang kang nahari tong kha uwa jor thangai afro bin bokrok bo ma haisol tong kok sama tamar rok bai kobor haida kam haida mukhang kisa mana somja khanya sarang thaya ba haita bo kok sama wo normal haida ma tong o borok tam kisa taljuda cha ba her ma tong kisa normal hani kok sama ni ekdom kaham na ekdom kaham normal nok ni borok ni wan somani gangke agi je bo koborong mane abo utle kana hairok wan sokta ka somai bo ma hairok nin mokolle afro kola bang saibe asuk agi tamang abang saibe abo ba to agero adino kobor utle jagrok aba hairok dang na adino ma hairok kore kono kaham kok so tam sum jaga din bo kam tuliak to kola kungke kisa bulorong hanyo kam tuli sumja longi kanjakta sasung na sasung por yang thaga na nung bozor nuru khabarno hasam no kakha kang thaga haita sasung kang asung nasi kholi to bo hasam kamon yang nasi kha kai bo ai tha ta angka musu jor tungna phanya hin dong bona ma herok ta lokha bin bo tha kang ka sale ta ko nin nok khabar sa an nok ku yangono orono busuk sa busuk sal naro so thang ke sarap to sogoyo 15 minute rok khaita 20 minute nin bong ke sarsidi an bong ke jiten na barma ye ojara sokpa yung gangke naro kha ingo thangdi na kya o pura tagarla yang ti khuibo nai tuka yang ti tagarla barwali pachokra barwali yang ti khui nai tuka yang nai tuka yang bolong bra pai be kya ge to malaya ta bono amno biang thaka tabo adin da loglogi da phakya na kya kiseleri nai tuka iko boto हमने राबा da khangke noita 10 ta nok pi phiro gong ka apron jimke cheng khata tam phali ani raw da pula thangi nai kya gerei ke yango je agi bo je kisi kisi habo a jaga ro sing hoka ara da hab ara keri hingkano ei biang thanak lai kyani singkano ko dara sing sakata yang nuklang oni kano sing yang nai kata boro mane khana kata sing yang nai chu phaipur kan bo sakata yang nuklang oni saka khana kai sing yang rutuk phaikya haipono nurukli ya biang thangmak lai kya o bolongbo pai rutuk lai kya sang tini bo sapong rutuk kha to malaya je chukti kher nai je mananyo abono koita sing jotono no je nungne rang no lukorok no bahake bo ayangol labar ana thamon ba yango sok paike yang para sa tongu bo ayang paran ka ko to nai yang para ti phai be bahake mo yang apa asu take phonu yo bo yang to sok me kala obisi ja khama na na men tholo agiro nu thole kana kham mone khayu am hajan yang tam para yang koita bupra tong lama yang bupra lama omo hasam ka ba khenken no sing lutuk lai meni ayang duita bupra tong yang kaise paite koro dum thangmani barwali school tongo yang ga khanje thangman lama singom pura pai be kya duita san lutuk ba khana lutuk ba kya yang bina atio tongo ani nanani tabu ani ka goto ningkai bini moy arabo sing thang nai arabo kurui bona ing ro sinne che tong aingo bono sine ro tongo sing thang ka mama bo masa jagani no mama baing sami thang tongo nga arabo sing thang ka bo ka bini boy kala yung sing arabo thang tu khemia kurui arabo sing nai kya sing bemang pai be jar gu se pai nei be kya sing kun ja phan kurui kya ta bo bo ongkhori thangmani gobang ma karon ngi mano bukha dukhu nangjak phanung mano kaham phanung mano kobor phanung mano je sarup ke phan bono nukthung cha phan nungui tongthung bere phan tongthung kep nok phan haboi samung tamung nugui tongkhang khe nor kisa sawjade biri nok ni borok kobang ma paran borok rutuk laijak bo maisanan se sikang horgo swak nungjak tongbo nungjak kha kisa nor khama mankha hi ang swak nungya miya horobo phungo kamanan se sikang horo sarigo bor norok tamo salai tamo kok salai rok thulai ke miya hain thulai hain kisa bisa hain kok sai thukata ta sa su kok nang sana rong ya ta tam dan sai thujaka man tamo hai khaina kono kok bidi sabla hi sangna di jes pan sai salanya pum mai salanya phur pan thulanya phurung kok salai bilina salai ja ya bo ko hai saman no pok thakata ba kun wa lai kai ja kri ba saman ni no pok thakata kono kok no pan saya saya ke bo no kono kok sar marak tu tong hai ki tong di hai ki sadi bo nongkhornan sai sikang o horogota bo de nongkhorna hini bo pula saya na le pula de saya sama kayu ko agiro ko sawo ang kai
nangano jalaru ni hinu gang non tam jalaru ba ha ubau tam sung nangka pheka ngka ton chidi ni rok ni hinja ka yok kok ta bano ang sase salsa kala kamai thanga no naichok semang laga no ni hinu bo ma hero wai bisur sakana sama konek bar saw amtinya ya amti saka amti saka ang jolita tangin nga ba ko tam ni na ba tam mani ni ang joli jago nungbo da bu buya u chuang nang ka ki mi sa khanta na ta nang di ne ta nang di ki bo khe cha ja ya kong no so abu nang ye bo buya ya sek nang ma kha sari kala khe sim nang go go phek phek thango bo ka sajung adi sar nang khaino ke nang wa asek kobong bar samane tangai nang asek kemai thangna mang hun abro koi huno a saya po ano ang huno tami baga nang kamana ni nang chiri khok khok hin hunta tam nang aba dong chi dalang asek nang hamyang ai phai puro go asek ake barang kabang khibui boso phon tani chong nang yala tam ni nang kamana na bo abon tam hamyang tong puro nang asek kawang kha nai payment na tam ni nang tap kha kamana ni ha ang hain ta go bo ki se ban bu khaw wan song nang le ani lang sala masasi por bu kha sa yang mang chi ne nim besa khro besa han besa mang ni khro salamang da buri mang salama sa buri masa bo bu sala na bo sa khai lok jago go bo ba ke khibi thang mang kha ba asu khai lok dang ne bo ro asu mai mai sa pro gang ke bo aba hero khuk pen ma da tong sa sama da tong sa ang kamai thangnai khana gang ke ba hero saya asu bo tong bo asu khai lok dang ne bo ro bo ba yang thang kan do bo ma he kok pe pla mani koi bo sor pe pla tong na pufro bo bo son thege pe pla nan che bo sor kang sai mali bo agi phana da 5-6 bosor 7 bosor sakang a kok ro pe pe pla bo asik pe pla ya phoro go bufron thege ke abo kok sanan che o hangrai ni sakang dorob ro go kok sa saw puile cheng mani ke tangai cheng a kok ko ang bor ko tu khai huno ano ang kamai thangan do ni nang tam san jala ro huno chwakta nang di ke kam ke tong di ma da sik jala nang ja khabo ka bo hanyu kok sabla ka tam sik sa ro khata tam sing nang ano hai khlai huno asik jala ro abai samba ge de kamai thanga abun ta nang ha ke chwakta nang di abai samba ge de bo kamai thanga jani hai ba ge de kama khang sai me ta bo tam sanmu sung da jodi nin besai non nugi tong khan bon tam sanmu sagat da an besai no je nugi tong dai rang phon ki sa ro wan to bo je ja kan ko je ja kan ro mo jon thi o ko phone number ja go phone khai di nin bung kita mo an bung ko bodolo ki bin parang ke oro da na ke on jagan bo samri phaimani samri phaya bo oro ko samri thang jaga gi gor sing ori se phegeta bin para asul boro o ko bo o kisno ko ma para oro na agi bo nor biang thang dungi mani agi ki bo anoro samri thang jakta nim para ki boro i koro kisno ko ma a kisno ko ma jago bihe sonor para am biang go ni ko ya gana da salya biang mura saida mura thanchalai den ta mura thamsa ya mura al ko hatai chaisa ko tori chong nor agi hamjakla sikai jaklai na hamja kin kai jog je o borok bai samung tangpuru birima paimeni komse kom lekanya 6-7 paket pai thangka aske payuna non pai rekha i bo jaga samtang lai puru abai bagan rapor bera khalai purta non mang pai bo khap thang pai ya bo to thangya tang ma thangata bo to ta hisraiba aske nungna bo aske nung biri khai nung ma khai bo jes kam biri panya bagi mas mana khonai ta mas pano khone bo biri panya bagi cha bo ma nung bo phung saring ni kha tong smaya bo sa khai